Radio Bulan Dua Vata Mekauti Kenda Vata Mai Mai San Francisco ki Burubura Sema Mai Ngai Waseayani.
Turun kena maram daru kena maneleo ni sambul benaka na matelolo tutok na ndrekena serne this weekend na kab ni singa lotu lebo ndi tai totol sarchu na toselinga ni kalogo batalaki na be singa andua sai katintal ni singa ni bulo ko sita na bagi benang na turang nurun dolu ros ngablu ketolo bikin ta bagi cukup bikin meni na turang na maram daru kena maneleo na bibu nondu indu eso oni siama ting mai kina na eka benang ni ko menon ta punolo manu bici ngai bagi daru cimbanga na katalau seso sange yang ko sar tumbanga na mode so ar siama cukup menon rapoli polo polo bitum ni matin tu no bi kambani non retoli li bagi tauke toli li so mi lom ni mbasi ni mini bansa bikin ta bagi talanga ni bikin meni na siama tu mai na bibu wal bagi turang lama lesana tin kapai non ta punua na kena bi korbo bagi bici na bi korli lebu ni ta katangka man na bi atu yanu ni sambulo ni matu binang sakamai en ndotal na yakabe non dobito kandi radio mbulon dobata en ken studio go San Francisco o ya en Sano California na ra ke Amerike ko sa pare takatsugen ya na nito ngauna na Pacifica sa na Pacific Standard Time sibina tolu en rosa nga bulu kendua na miniti kinta ba kemni talanga na nonto ni sabo itigo tundei en bi matin tutale so en nonto pura na bugni takatangka ng gito sorte kino baga bulia na ngonongo ma Europe ma Asia na bi matin tutale so na Pacifica na Amerika ze ni dabuto ya na deba atalaki na tokalau ngo ma Alaska don bula mai Canada seng le deba talanga kina be kibuni na bekani oni soko was tumbeka na ngonongo ni dingo ma tunum bio liba na wasa lebu na non de pura na Pacifica na Atlantic na Arctic na Black Sea na pe matanggali wasa lebu nga ni dingo ma tukin na bio libo ngo sabi kinta pag ito yung bikimuni o yan non to wasal ka kamburaki na radio mbula ndo ba tayo pwede lang no no munin daw ni bing grabe ningay siya mata tunga may no muni bin numi na eka binang ni kuwa non to bitokani na programa na may levital tu non da bitokani na eka binang ni kuwa o yan na non to biti kay non dangas ni buli posa kay na itombo o ya o Mr. Paul Angheretti nda sa kilabi na katu na mata son si ro bitan lo chukina wata ke una isi punin da kuwa kero sana mai bitan lo tale na kab di bingarabi na ini berto to ya da sana baka na mata man non dei rongo bang bulu mentang abi sono kanta bulu bena ka ngandi maniela wata laki na be mala masibo nimbula bole marida bulu bena ka malom bula wata laki na be nina mokali
na ita ludan bose na ita ansina te kursinga tai rafa mai ne bua kimbe ka mena tu sa ondu sambulo benaka sing le betal ngakina be tapale bini sing le betal ngakina be don turanga ni somo vaya buti ai bulu benaka don turanga tu kango samisoni wanga batu le buna sing le betal ngakina be chotami je amba kivitu Welei malo benzo cool breeze mai ta di rua wa ko ni vinaka tu yani ve mitch kata talenga bulu benaka nungu weka mai ta di rua naka vinaka ni kuanta pa nama teman ni rong en radio bulu ndo na kena maroi na katango magina na bonua na bulu ni meluai na koro pamimpin sa tau na tanga sa ngule na tobuni bulu ni binu ni babekan nda chuko na korba viti sa tau na tanga sa biawa kita kena buli bola babekan ni wabibina itoki. Women in the district have also Erawase talitungan marama na nonra kawai na bukuni ngangini kola na nonra kanimbula na bisinga. Nandende ki mamistava ti kim sapa kelatu nan rabun wai. Na buno ki mamungolikin. Na wika ndondori me ki mamulakin. Sa senga tuna kan kim le ko to mekin ni sa wa tuna kan ni tala kel me kampat. Eraware takana buguni Prime Minister ka minister ni be kawe lava Professor Biman Prasad. Enambose nambung ene kena sa tumbu da kene wili ni lavo. Ena rani bago bina katagi kena nangoni sala. Membele tana baga dada ni uda. Etukuna ko Professor Prasad ni sa rui sau lebu na baga dada ni nrakibe isau. E kurie ni baga dada ni nrakibe isau na Pasifika. Endona ka esa baga tumburati ko na kene isau boi lavo. Endo bata telenga ene tutuongo na buni bola lebu ni United Nations Economic and Social Commission for Asia and the Pacific. Ia ni bosati ko membeleta na be saunin rakia kane bugu ni Prime Minister ka minister ni be kawe labo Professor Biman Prasad ni sauti na kena ngauna na kanambuta na baka sama ni be baga tor da kataki etukuna ko Professor Prasad ni be kawe labo na Pasifika na ngandre me baga matu taki na mbula boy labo na malio ni ngonongo me doba na ronondolu tolu sangabulu kana tumbu dake na bilioni na dola e kurie ni baka me sabe vole katiti ko na ngoni sala ni ve kawe labo na nonda Pasifika e mailanga na kabe na no na marama mbaki ono sangabulu katulu na ndo na boga dalaka isuwa na marama ngo ya tiko na Nina Street kama ni boga suka mai no turanga mbaki rusul kol no motoka kage thonga na marama ngo kina ndo tale na marama embaki basanga bulu kadiwa raumani didi baki na leo rongo kina valimbula lebe suba kanga ikani rawa ni mailanga na maramongo na ngona ya dhani kina ki valimbula na karoni marama mabombi mbitiko na ngonongo kasa dhuruti na valimbula lebe suba esa tiko na linganda to no bisa na turanga ka be dhongongo kasa tomani tiko na kena bangangai na kisongo Wekenda nando talita kana ragabi. Sana tiga bu menda na wili singa tiga yani na kena tiga bu ta kena sota ni ragabi na nando burubura se na Rugby World Cup. Mebaka nindo wiado na sotongo na be ivana yambaki. Esa mai seni ta kana Asabai and Company na kena boy labutaki na rauni kena sarabi na Rugby World Cup. E kila itu na company na Asabai nindua kando toko na bolibu na ragabi na bingo na Saudi. Kena non-room indo bata kena Fiji Television Limited na kena Kamburaki na Rugby World Cup. Na nona kawai na company ngona Asabai sai kwa merawa kibir nando beto koni na rugby merna saraba na nona timi na sota mai baranisi. Na beto koni ngona sulia indo na tale na kau kina Fiji Television Limited na kena Kamburaki na Rugby World Cup kana rawani kau bole kasarani kena loma nino muni bale na kena kuri andana ngerongoda na rongo ngito na kena bunuta kena rebu ni rakibi sau engan rebi non do bata ena non da burubura na non da daga bata na ndo mbuli lawa ke na be bo tor da ketaki ngore non robosa ni bugu ni Prime Minister Manoa kami da ena ndo na buli ni business lai kena rakibi sau ka ba do resuba
tukuna ni mbimbi sarati ko na kinvir na business lai ba kaungo na kenna baka tumburi na nonda bi kawe labo kandona ka to kono boli bu na nonda mbula boy labo sei ko na bi ka erawata na business lalai tukuna na kenna o kama ina rakbi sawe na business lalai na nonda bunua engan rebi ba lebu kina na ba kasa makei na takataka kuria ni na nganrebi metango makina business kana buke talenga na kenna maru na bunua kana ngai mbula binaga kina nonda kawa ena beisinga ni mataka elebuna mandingi ni daga kabirna nonda leni bono ibiti ka ratiko mo Australia ngoni uti na kena ba ndonu ya ndona company mo Australia maybe boga daga taki o ya na Loris H Hazel Trading Limited ka sangara batiko na kena ba duru minongone mara rawata maina inaki ena palm scheme baga bina kata na buni bolo tunde ni bi boga daga taki Martino Nemani na non randingi taki biti na ndo bi boga daga taki tukuna na buni bolo tunde ni sabe bugi sarbo lebu na laki daga kibu no tani ka loriongo ne buku ni labo duruti ko mai kina non da banua ka sala gi boga tore daga taki talanga na mbula ni bubale ongo company boy tuke ka arto tuke na bubale ngai ngarabi kina na agri business ka toyo butaki ena tin kadi wa rusanga bulu kaono tomani tigo mai sabu na bibo tor da taki me baka ala kitabo da no boli kuna minister ni bibo bole taki madhiu na lumisa kama indola bikina na pakwo mai nangere na kena mai tabodi na parking mitabu sabu ena maki mena tumbu da kitalenga na bika na rawata na matambosin taun mai sabu ena duan rauno ndulu nandola kana ngarabi kene basanga bulu kalima na motuka na loma ni ndona singa kana rawni runundulu na luni buno maika rawni rabaya taka na nangere youth park na bebo torda kita kiongo engarabi na buku ni ngandri ni luni bunwa eroteni tini kando nundulu vitu na runundola vaya taka na kena tara na nangere youth park kana bukia sarboli na luni buno maika na baka sama ni daga bata esalius talmai na tembara carnival ni amba kiongo kana vai doriti na Syria park mai no sure ne kadio ni singa kene ka tini kawono ni singa ni bula mayongo erna vai tabi na amba kiongo e ono na ranandi karna mata ni songongo karna bosati go na ulutanga na clean and healthy environment beat plastic pollution tukuna na chairman ni songongo ko Umakan Patel ni amba kiongo enangara bitalanga kina isona programu bubu membalitir na leni bonwa en tembara te utaki na songongo na runundulu tini kalima ka waila botaka na Vodafone Fiji ia mebaka ni ruto marutaka tiko na Vodafone Fiji na nondotu singani sudu na makime na tumbo bonwa sakalo mai mesabito manike na Fiji Television Limited na kena kambura kina Rugby World Cup ni ambakiongo runundulu rusanga bulu katulu ni saboto ngango e vida na madho metega bu na soto ngo esa sema mai na company na Asabai kena company so merbai labotaka na kena sarabe na ngito na makisai kwa na Rugby World Cup esanga ni kabo kina company na Asabai na kena toko ni ngito rugby na nonda banua esa toko na uti na company ngo na timi ni Rooster Chicken Fijiana na soto ni Super W esa banu ni ko Kishan Patel ni nabi bongit sarbolebu na World Cup na mbakiongo we ira na Luvenda baru takatalitunga na company ngo sone loloma vir na kenanda ubuli na ngauna na sarabitigo kina na World Cup na bari takatigo na Fiji Television na pasang bulu kawalu nangito kana rawani ni na saraba na Fiji One wakati bu ni kadhiu ni singa ni bula ko September asanga ni tu nangito no simi kurboli na sochote ni Super Rugby mbaleta na mabwa ba kurumbita kin no mai rawata indo na nona indambe na loma ni timi ni Fiji Water Flying Fijians na buku ni soto ni burubura na vida na madha maingo sasanga sarapa ku no thorubu ni kanda bongo melewe na timi ni viti mebaka ni sanga tuningito na soto ni Shop and Save a Super Rugby Competition kabai tabi na soya kabai tabi kina na soya shipping Fijian nrua esana ngole tigo kina parani se na dorubu yamba ki rusanga bulu kabango ni yote nona minding taki me salewe na no timi ni nonda bonua ena yamba kingo na bending taki me yadongo bua ibarita kini daga kabako ko kei na bosota esa baro talitunga ko kurbul ngito ni bala taki bono kei parani se kena timi ko ni Englandi
na nona takete na ngonongo sai kwa mena lewena na timi kana sota ke welesi eni matai ningi to botumbu ni Rugby World Cup. Sakreti kuna halfback ni Fiji Water Flying Fijian Simeone Kuruboli na beba kalonga tatakini bonua maina sana bo turanga ko kandabu nimbara ni ngoleti ko nei matai none matai ni World Cup. Saba wakana tu na nona isema wo Kuruboli kina bonua na bonua rawata tingu mekina nona yalo matua. Baka bina taka ko Kuruboli na beto ko ni maina nona koro nambu walu ono mai kandabu kabaka kina na bonua ndondo mai kina na mena weni sudu ana koro tiliba na kaseleka mai kandabu. Ela ki tatau ko Kuruboli wana turanga na Twitter buki e suba ko ratu Samuela na ngatalibu. Era sambuta na nonda matasawe na matakani kue indua na iwasi ni nonda timi ena ngole ki Europe. Ela italadira na dorobo na minista ni tamba ngone kene ngito chese saukuru kaba numira na itabisatu e matandra kena nonda rawa ni na baga maru tekira na leo eviti. Arnanga ivuga tiko na singa baga ruwai na karua ni wase ni timi. Arona sota tiko na Fiji Water Flying Fijians kena timi ni wele se ni ka tini kando ni singa ni bula o September ena vitu na kaloko ena mataka. Na karu ningito Australia ena ka tini kawalu ni singa ni buai tini kalimana miniti me vana kaloko ena mataka. Arona sota ni matei ni singa ni bula ko kotoba na Flying Fijians kena timi ni Georgia. Ni buai tini kalimana miniti me lima na kaloko ena mataka. Ena ngai sota kena timi ni Portugali ena ika walu ni singa ni bula ko okotoba ena walu na kaloko ena mataka. Ena sanga ni ndondo no me tauri mamanda na timi ni Navua ena buku ni sota ni Rooster Chicken Scoop Ice Cream Battle of the Giants Tournament. Ebe ba kurumbi tagiti ko ngito endo lura ikina timi ngo kasana nama gitigo ni nando ngito obinaka ki virtu ni matai ngito botumbongo. Etukuna na bubu ni ndono bibaga tabuli Neil Singh ni ratu sabada baraba binaka non to bagarau kartu satu bagarau merto na sota kina timi ni lautoka na singa ni mataka. Esa toro tinambilo ni BOG na ronondolu kalima na timi ni Navua ero na sota tigo kina na timi ni Navua tailebu naita sire kina timi ni Nandi. Usutu tiko nuwana ndone bibaga tabuli ni Suba Football Club na non rambula na ndongito mebo kani erto bawaro tigo na moni madho mengo na sota ni Rooster Chicken Scoops Ice Cream Battle of the Giants Tournament. Tugo na ko kan ni ndei na lona ena buku ni nona timi kerto na biso mitaki kana sanga me kuni ya na mabua mebo kani erto na ngito tigo na bisinga mebo ga tigo bu na singa bagarombuka erto na tombu bata go Suba Rewalambasa kena timi nimba. Salako Dolo male Uweiko Ole kamai Mosalako Nanumia Niutueke Nauna sasivi Rui maleka Maroro ya kamarengeta tawangu ileda nauna koya isalelewa mabana numa pole kama mosalako lolo male vuveiko pole kama mosalako nanumia niutueke daulamani mobosota
non darunga una sama idava kena kamida tamani tale non darulasa ruinga ngasa no mutu yawa au ngaleni matamu beyau ende itunga wala kamay mosalako nolo male bubeyiko wala kamay mosalako nanumiyao niutueke wala kamay mosalako lolo male ubeiko wala kamay mosalako nanunia niutueke wala kamay mosalako nanunia niutueke. Turun kena maram turun kena mana leon totok kena temon retu na mati lalau mai serni Australia ya urtu kana nonta na mati lalau na kambani rongo ciki na temoi Joe Cheng bota lagi de rei funga wai ki George Knight tui na sangalau kerto na retu mati lalau na kabe de bingarabi de dai boleh kamai mesa so ngole yo kento tu sangke tegabu ke baka so sabar ngole chiko klan di rasa sugale stal chumbia kan bendo bi korli lebu subo mbeka ngole kandabu ser ngole baka kinaya tulau so na vital tala baka durtu na ngonongo sa baka sabu itu ya di baka nini binaka en buku ni songre vital tala baka dur sarchunga en ka bendo ko sa darongo do cital ngani rongo weekend também non de punua baka tala kidan ngito nangaw na kiba ko na pagkatarong tsumay na radio bulon do panta San Francisco na Pacific Standard Time sa boy Rose nga bulon na miniti me vana kalok do kere itu nga na biya kapito do sara nangaw nga nibi nonto bito kani pangango biya kan lomani do nga na like na reta nga nonto live chungo like ta nga do na kena share kiba ko nga share ta ka pag Rose pag tolu kena libo nga sa bakakina sa baka bina katagchugani abe kemuni nanda wasiat ko na pata bina kungo na nantu pata chunga pa bu palen ko oklan na noa lakatun don na kerna tua watake Watson itombua endo na linga dipin karab telanga na radio bulon do pata atiko pole mai Santa Rosa oya en ekabi en noa sena sigile buena noa al ke lo retun na polikana ke to atiu kinaran yung gisara balis tu biki buni en bono California no yan Orange Lounge bakatala kinan yun kin polikana to toka roto kinan lingri bingarabi rua turang ayanu tamani watala kin be ni tung ngasi mai na zepo ni tangi bichi ne chuchu boturang mikrosonso ni tungasi apenisa rawa bingarabi tukina en be kabito do sar bakatala kinan kandabu stoa chuku talanga me Santa Rosa baka single to tokar do baka ruta kito kina mau limat do baka bina kana buku ni kana sa mbu taki chuku yan nonda sa sangat yuko yan ito ke na puno libo merke sanga wala nga nyo California may na Washington State may Seattle bakatala kin may Pennsylvania kena pipuno tale so sa rombo ted chukani sanga wala nga nyo werna kanta werna nonda password sa bantur business tapos bina nga nyo kenta talanga anda sa tiga bumuri juga neta bukala oleh libu ya sang wala anda mai taka anda mai bangkaratu nonton bula santo talen na puri ni lau bina ko na bim business so anda sa tiga bunu tu en bunu libungo merke o bambula betina TJ mumbula bina kana sama juga mai LA ena ka bina ni kuwa nrombula bina ka ropate Zambia lawa klan ro sama juga mai Australia na ka bina ni kuwa nrombula Asyang mo talang akin na bay may California rombula bina kami asasa baka talang akin na bay tay Rafa
lolo dia no solo a loi mbulu bena ka vili yoane mai buaki mai na atu e saum balambalahu ana na ingama mai Los Angeles mbulu bena ka baka mbula talanga basi mata tamani palu seta reki baka no ni bena ka brother atu na sambola biu kitonga ida wirchuga atu na numuru siasa manai kapa mursa minoge oge de bataronga rentonga ya taronga juga ma oge tu cuma tata ni mubata ngi juga ma ibici na ngono saranga kapa no ni bilang cuma nama tu balam bolam biu menandera ombi juga brother atu ke kem do todo sar na siam juga mai na 4th Street na kabina kani kuwa we tatawa Sonio Jojo baka talaki na be nganji baka no ni binaka siang no talaki na be Watson Tambua na kabina kani kuwa baka no ni binaka we Rusia te ratukana baka no ni binaka juga ni be kemuni aminiasi rokomba latila tanta beta tinayana bulu binaka fani seru be imbata ki mumbula siang no talaki be tersi amandingin buli mai turaki maramangani gungo marida kaluni wanga apa nu ni binaka juga atu siang nu lihat laki na bitau na ita egi na wanga mbulu binaka mai Santa Rosa Becky D ni mbulu binaka kemni solo turanga memori malo falena binaka na siamu chugu mai na Zion Shopping Center mai na Gold Town mai tabo sangai mboka binaka usanga bogisa na ndona nungu falena ngo do siamu tu mai na beka bito to kasara Solomon ni turanga memori sabago ni binaka tu ya ni be kemni na eka binaka ni kuwa meriani salaitonga bago ni binaka talanga be maramayanu sinlang kalimbiu Jo boli mai kale bulu binaka Mitch kata mai tadi rua Benzo Cool Breeze bago talaki na be malo munrau marida na buno le bungo merke Rusia te ratukana na buku di nomuni siama chugumai na eka binaka ni be ngarabi ndai tomali chugulon do biba marotaki 75 na 10 minute tona gabi talo juga ni kina patake polong gerets ke baka sono muni baka tatar so baka naka di ndo male ombe ko muni so ni to baka beach so no poso beka so baka na poso ba beach ni sianga chumbe ni kila se ndo baka na bio kani rongo to chugni rebi kadi bichu nan riu nan zabatale no ni bina kata me baka matataki ron no pola rau chuma na ka bi ngarabi ndai Ngosi Micheli gerto na mati lolo to toka na kambu ni delikande e votu tunga viao na matamu ni nunggu doloman kata-kata cukup bakal lebu nan raki split cukup bakal lebu ndo endambe to main na di balik kubu ndo main ra Oleh
Turang kena barang betul rokin orang lewa na italela si rupa kula ke Gilman nguza ke la sa suba me orang ngula tapang beka baka tapa na radio bulun do mata apoto ko bekenda bitu na miniti me pa na kala ko ngeta butu chinga o ya da sigana no na kira tali bitu di sona business ni tauke ye ubo bedak talanga di sona business sar sulit talanga me don ngauna wata laki non ria una kena mai toko ni chiguna radio bulun do mata duangon JJ's snack waya sa somo chico na programo ni dabu ikalawa en ve akabi to doksar anda bo bina chico na kampani ke der ando wa borete chico na nonra advertisement ne se nonra tuku ni bibuli ya relevo ngar kampani chinga en puno levo merke bo bina chikina in matu wale bina kana naitini en buku ni norto wa lomosoli en norto wa bagayo marto mai vito koritu en buku ni pegara di radio bulan do bata na ke buku ni kana kaji bag juga de nomuni boli ubisuri stal tungani ke bakon ni nareza siang sutsar ni sounlevu untuk ke bakasama takatu na advertisement do takatu na puno levo amerika na ngor mentangan do takin na Super Bowl itu ku di roni bidangan sekundi nangona nganto dai kinandon na break lelai nangona ningito me ndon na edni Coca-Cola esa milioni nga baga milioni na ken isawe yo pambutan ndon na wanga binaka di kelando baga lilitin na itukutuku so na ni tukutuku na do mai lewe chuku ni irong mai pali songo
oyan fundraisers lele untuk baga dari California moto ni nangono ni doko tomai kini tuku ya do the buche na rongo mai pali songo klani lele bo rit taka chugani balatin ni rando siama tuma in radio bulun do bata en vengona abo ngo kabago sibital chugana muni tuku ni poli ka raun na bitar taramai kunne sibunin takua ke bakau ni bina katen dona slot mena nomuni ko sole le sar e so mi baka bulang ngau ko ron nge pital no nanduan e sole le sar karon nge rongo begitu ya nomuni tuku ni poli na radio bulun do bata mai na moniti me ato na varum buka ke mambale na rede tunga mena lini puno sar na rede tunga JJ snack ke mbal nge benduan na nomdo da kasongo o sabi na katamo ndo na kurusurua o sana dahil taga nga ke on tambi juga na bay dahil tagir to na JJ's food snack arto na ngai pangamutar mo ibikim ni sa patu yan raw ni bingarabi nangonong ko ka baka nuni binaka na buku ni business todo sara di baki chiko uno lepo merke California ke na pepo noa taleso eu pedila no pono monindo ni bingarabi na radio bulon do wata po e pana miniti me pasang talanga na kaloko na dhawi kalawa kay Mrs. Titilea na itini wei talanota ki kina na ulu tanga bimbi ka daun rendre na kena wei talanota ki sewa sei na matana lewu ulu tanga ni tosu ki liu wei waka ungeti ka dau wei labeti rongote na wei akabi ni tu siti ni sibna tini karo na tini kalima na miniti wei kemando ibiti sibna lima na tini kalima na miniti wei kemando wei California na wei Singamoniti na wei tokoni ni JJ's Food Shack Santa Rosa, California rongote na radio bulundong wata San Francisco me kauti kenda wata mai Nada mo sarama da magulikin ang doon ng life insurance policy may by Lincoln Heritage. Sinang ayaw sa nagkakil nito tayo katil kabito ni Agostita na 2022 o sangkir ta kasarabiri ni tauna. Kami ngaya kinamagal siya ngaya sala ko mana check. Sangat tali ni pera, sangat sarangan ni pera paling lain. In time sarang amai. So sangkir liwara ka tera tunda wara ko. Tunggu. Saya lawat bengo kami binaktak. Nakambani binakang ko na heritage link. Namono binaka sarang nga. Saya katalinto na kaya. Bakatara tutu na kena. Baka na kena pepo wog dito ta. Kami so mi. Nakilaw kena timir na baka. Isang tubi kena ilabul liwaya. Minta samu kina kisi. Naman ni marong kina ngona. Mojuri. Paling bula. Kakina e kama. Takawado na insyong. Kaya sarangan na muna. The Lincoln Heritage Life Insurance doon nga so mo na-claim na luman ng rusang bulu ka ba newa. Kaya sa ruwan ang bagi o tinapol singgaya na lenga, di ko na beba siya oray. Dawi mati sa siyang. Raw-raw sar na baka leo po mo na telefoni. Text mo ay kinabas sa iba, walu-walu bandu at tolu-tolu walu-lima na kena itutubo matalalay. Ngandre mo na buke, na kena sumi na namulibo-libo sa nages, kita uran buke iko. Girita may na empower na ono rua ono saiba dua liwa ono. Na muna nga una na lepo ni nondo soso enda sa siyang sarangan ni kila na tapos menda baka talutaka bukas yung ilutaka siya baka kapitan ni kakuni lo malenga sa tipin doon munua raw ni buka dingo ikimunyo kaya na JJ's Food Shack Santa Rosa, California na bay matanggali kaka na jibgina may baka na karitua waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso ng dalo na toa na kukonda bay nga ni kinang gamure nakaka na buwa malang may baka na steak gay baka loka tabi okay ka na kuslo surua Tat ni, kailan ko pata na kaya ng pie ng Bani K na manray. O yan na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E raw sarang ano direct message virto, giri nga kina bitu sa iba bitu, tolo dio tolo, doon limono, se, o nga wali sarang alito, miko may nanumota, e na dio maluma, Billy Street. O yan e Santa Rosa, California. E raw talaga nirito ulit, dilibata kaya na nagkaya mo katalawa siyang lebo siya mga kabi, yan may Santa Rosa, Kinavato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Yavalata, Dionangay Valata, and Radio Bulan Duavata. Wait talon te kina na bika membalata na nondong bula. May weiran na kanan daw may natambanan ni bula so. Nasi na puniway. Promote na bana kaloko na Vega Avenue City and a veto ko ni Lincoln Heritage Life Insurance. Nakamba ni Life Insurance kang anitikan na kay Witi America. Radio Bulan Duavata me kauti kenda vatamai. Mai San Francisco ki burubura.
Sema mai ngai wose yani. sotakina Osakede au sikalutukina Bangundondo mosabu wa malendina Isaratu mata kachi kachi Aura
nandau nanuni ikut tuyani Manrewa mama nongu ndau lomani Abole ameu galo asayani Leka leka nondaru piko bata Mula tolu kole weni nongu sala Makana numa nongu bosa yala yala Kotu kuna mendaru na bau bata Isaratu mata kaci kaci Aunandau nanumi ikotu yani Manreba moma nongu ndau lomani Ambole ameu galo asayani Aunanumani konina beyau Mebaka nongu bosani tatau Na wakilani kodabi laki au Nongu ndondo sama imau mau Isaratu mata kaci kaci Aunandau nanumi ikotu yani Manreba moma nongu ndau lomani Ambole ameu galo asayani Nekini ya nongu baka yatu yatu Tabe unilei na nomu yanu yanu Kanadea na nomu delani yabu Sabor de nongu rosi wananabu Isaratu mata kaci kaci Aunandau nanumi ikotu yani Manreba moma nongu ndau lomani Ambole ameu galo asayani Usala usimaya niko. Leka leka nondaru piko bata Mula tolu kole weni nongu tanra Bakana numana bosani yala yala Kotu kuna mendaru na bau bata Isaratu mata kaci kaci Aunandau nanumi ikotu yani Manreba moma nongu ndau lomani Ambole ameu galo asayani Aunanumani kondina beyau Mebaka nomu bosani tatau Tawakila niko dabi laki yau Nangundondomo sama imau mau Isaratu mata kaci kaci Aunandau nanumi ikotu yani Manreba moma nongu ndau lomani Ambole ameu galo asayani Netini andongu baka yatu yatu Tabe unilei na nomu yanu yanu Kanadea na nomu delani yabu Sabote nongu roti wananau Isaratu mata kaci kaci Aunandau nanumi ikotu yani Manreba moma nongu ndau lomani Ambole ameu galo asayani Pio sandisar nungu ratu mata kaci-kaci kilana dhaba Rone ungalo wasayani mongoleani Vei kemuni Wele Yo Ya o Kwa ngana marama kila ile Buno eno bunde The Queen of Bunde Laisa bulan konro Tangita nailonku Asip tau kita napa anda diwa na meniti Ya ara baka na mata chiko Na turbo Ndora kene wasa ngoleani Na buku ni ruan Ngito Lebur tukul chiko bakatun me warm up kin the real thing na rugby world cup mai peranise so tapat kena mati tim ini England kin mati tim ini peranise lebur tukul chiko buno sarngan go men nang nang gauge tagi kin oyan letul sanga bulu ketulu nanti kita akan nonton di bakta uliti Simon Rewan Lui ka bakta lagi di bertun panel of coaches Daryl Gibson yana tech coach ka bakta lagi be Graham Dews
kelantona nonda prop anda gitu pinakasara nangona gitu kina anda kelan dia ronon dulu kebitu nangona topo kina na yo chuchi ni ngauna na kota final o era nonda mata timi anto kina na squad Turango ko sa may forwards coach ko sartonge assist ki erto chugani brother Nathani pagkatalang kina be erto talent na kenabo na pagkatalang kina be tal rinakama ya na kina sangay juga me lay biwat ento na matini meki binakasar ni simper ni rongol talani nandure itu juga nang matim ni bici sa so tabutungan nama tim di Australia kena mati tim ni Wales ndare talang nama tim ni Australia sampai ke pagkatalang Eddie Jones ento na very youthful squad nangononggo kan sama lutu na kena kapitan ya ando rong sar na ndorangona pagkateng ngamay ni namba pitunggo ando ang gitu pinakasam doon na modern day poach and rakabi may kaluta sa ito ni mapoch na dorbo ya sama ni solikin na bay Mr. Skelton men liuta ka na matitim ni Australia liuta lang na dorong rabalu tumikin na will search nga mantangakin ito aliwar tuguran ni doon may ngole talanga na pukun ni experience to kwa kuwait kupa hiya Mr. Eddie Jones thought otherwise ni chuko na buku di bakasama ya lebu sar chuko na vital no rong lebu na batin tan no na bibu no sabanga we anon to mai lutu chuko bitan na dorobo non da mata tim ni biti sabagreta katalanga no gueka o lepani botia per tono dorobo reta to concentrate nang gitu to nguleta pa na vital no ta tungo na social media ento to la comengon ton dona itapi ya weekend kepa kami apa ketumbe ke weekend kenta na armchair critics kenta na coach tu men na internet na Facebook itu era ni rangole kete ye limit taking ana space bir le bagita bile tul sa ketulungan era ngoleani nangairere cukup talembe kepa so pinakache na injury kapa na rugby World Cup ya ebatu nga pa ya siyang wala nga nuke David lebu kita na kunro ndare na mati timin di Springboks or to chambe ni don na choice lebu talaga pagkator na don ni tabuliti ya nangonong ni paglu tumi talaga evita na dong gitu do Henry Pollard don fly half wrong ni Springboks lutu talaga don na dorbo do loka lud Diega ni tu buto ya siang don lupengua jo to kana singa ngito bago binakasar na so tapot kay paranisi ya manin nanuman na Steve Bothwick na ka na don bagtabuli din tim ning England me pagatingui lebu talaga lutu talaga may na squad lebu di England lebu ratu ni rasa don merngol kay ko na ret talaga ubare ta chukinya na mati tim ni Samoa vida talaga na dilile ber lutukin na Mr. Lam pagkatalakin na vida talet na turbo sa singituro na tanra ka pagkatalakin na mati tim ni Australia ko borita juga kuit kupa lebu sar na ya inda pakasama ta kembali siang awal kan yok kandi bich inda pakasama ta kan nonta mau tagi jo tamani di sucita la turbo sa tamani valu ben bola urtal kan abi tim ital ngai punotan di lebu sar kan ya rabaglu tuma lagu tal tunga kira nabi tal no lebu kitu kira tal no ngono rugby circle ninta pangan amata chuka ningo rugby World Cup mai paranise ya ngai indon na possible itu kan Facebook le lo tasar kan go bakasam ni itu kuna sa kota li tu guni chuka ko meto equal ta kan record na 2007 wakata lagi na mata ni World Cup ko me ado chuka na kota final to sa lilabi sar nga may tuguna no coach kito ni tungolen ko me lilabi may na William Webb Ellis me baka na bitu me coach ga ni to la coach ga ningo to sanga to sa build up na World Cup na vita na World Cup me to build up ni kina tungay no to ng bilo ya obama ugay bango ya sabi bi mo ndo no chuga na baka sama ng ngo na bugo ni kena sa la ko may na franchise ni Fijian Rua sartu karuch ni season katolu Ontare na inaugural season ngangor to sala sa na playoff anda po binaka berto na biblito chikina Mr. Mick Byrne Nathan Itawan Imbuka
ke irto to sar vitur to mai kinan tereta ni le chini kawalu sar nga mai na tolu sanga bulu ke tolu ya ke pakan to na nugo bakasama sa draft ke ningo na squad ni rugby world cup dareta ko ya ke pakan na reta lesungan runa world cup sawo sa majority nga ko nga mai New Zealand champani wata ke no top leagues mai England wata ke borani se ena buku di bakasama ni sa gitu tu atmosphere le ya ka ngindore ta kami ngertung ngindunding tengan nile rua se le tolu rangitu chungani na non tapunwa ya ngono go santo na healthy competition kembali irkeder rangitu chungana bi top league zibura era sana ba chuko bango ke to sana sang talingan ngi baka sabuli ngan gitu chuko pada kai liu sa rani baka rong tungan na tar ni ding tengani ngole main dine ke baka son niggling injury siata apa era sana kila chuko ngono go siang sa chuko talangani bichingo era ngone era grooming ngamen skipa era gitu ngono rua sa levi talanga bira era sangol ngo ena rugby world cup ya ke baka mi asia ngambe kaya ai okela kia lele wir na dorbungo era sing gitu cunga hen skipa kam tabu di nak bu di baka sama sambil tanah nontara songo ni raka pi nonta punua kentar mendur sana bito ko ni ngapa ko binaka en buku di norto na sangat juga ni merto na siang wala nga merto li equal taka we na quarter final status rawata runa tim sangochi menta to sana tos tak sarani one step ahead ke ka to sale final sen dona ngona siang wala nga tun rawata na Melrose Cup na bitu watalaki na Olympic Games en dua ko kento se sangatu minggu arta se lako ni kina na makene matai na ko pagatur me New Zealand gitu bawa benda kasar se pa juga apa ya se ibitangan na mati tibil lebu se rawata juga ngono kan ngai ndo ngono mai muri sana no to na mbilo ya ni William Webb Ellis baka nuni bina kana buku dibitokan na kabni bin karabi tinta sibna pa na tini kabitu na miniti bulu bina ka brother si milim bola uklani badi sama cukup mai na Orange Lounge bulu bina ka brother baka nuni bina kana buku bin karabi mai petluma baka nuni bina talanga be dasa faith toko mata umumbula bulu bina kana gueka rups na kabina ni kuwa baka nuni bina kana buku di babarau en so telebu ni Pacific Games talanga be kemdo baka talanga na be bendo baka nuni binaka bro cucian baca ni tu bos pero tabale bulu binaka wale bena sama cukumai sing nuni betal ngaki na be tabale kanisi tawai mata meli don ser ben numiki no tenda Nixon Gertrude ke asina mata meli ro bulu binaka be kemuni talanga ni tabale bulu binaka kueni to kana singa mo ngalo asibe ngalo asai ni nanronga be kemuni Baka nuni bina kina matuwal na tokana singa na kabini bin karabatin dai. Baka talang kina bi ringet talemba. Baka nuni bina ka sing nuni betal ngaki na birtu na mati lolawa. Na yali ti tuin raki. Rabaw bina ka takir tu cunga na mata ben rongo mai Sacramento o yan na ndua. Baka nuni bina ka bi Max na ulutengu turanga yanu John Ron Rolangi. Baka talang kina bi John Batiratu en kabini bin karabatin dai. Sing nuni betal ngaki na Berto na mati lawa nei Josi Woitanga baka talaki na be dona turang do di cukup bali mai tabo lango be valer tawai kala baka no bina tu ni falanda buku no bingara tongori mai Sacramento ke mundo weroka baka talaki na be kerua ma tema New Zealand baka no bina tu yani mamilini bina kana sama cukup Pennsylvania baka no bina tu yani bikem to sar baka matu vale talaki na be Paul Silivale malombula bina kana sama cukup mai Valeo baka talaki na be Wahise Busanti mai sabu ke Felix Bodai baka no bina ka be Losana Rabuso Ratusela Burambera SLK tinai Serukei main bola tangani baka nuni bina kabina siam main bola tangani watan kini falena solo turanga memori mai tabua sein oi tabale nangana siam mai na kabina bin karabin dai mai Seattle baka bina katagi chugo na bito kani en wasni ngau nongo ya dora ser kire chumai ko ya unangone ni nanronga ni sembero ya kilana zaba na bi matanga lilavo itungo ibura lavo amiza lavo di Amerika ko ini kilabi naga chugo ko ini
singa kila itune caregiver senganira warawa sambula walengani vosota Kekobondo osita umbale Sekobondo motoka Konayado ngainan rongana bosa So era kaya leida bai Nibana maile mainan hinga tokai Cuma bani bai Nakenda ubei mama Dahuni sala mata sawa Tiko kina nunggu koro au dau Vimbitaka Tau semana mai Kalma mai saraba Kona sena ni bakati tiga taka Mi vanua ni marau Bata kena lasa Inawe kagu Toso mai mo mai sarama
sekobo no motoka konaya ngai na roga mabosa tomu semana mai kama mai sarava kona sena ni bakati tikataka mi vanua mi maragu bata kena lasa inawe kagu toso mai mo mai sarava oh ya gilaroni nanrona giwili na ya avara konda kibondo heta umbale heibo do motoka ilalanga ngai nanrona na boha konda kibondo heta umbale heibo do motoka ilalanga ngai nanrona na boha ilalanga ngai nanrona na boha Radio Bulan Dovata me kauti kenda wata mai San Francisco ki burubura sema mai ngai wase yani
Ako toko weekend rusul kawal meniti me 5 na kaloko na radio bulon do bata yan na italo ni sulu lumisa wile waka me baka dir lo matalitu ya na ka beda ni kuwa orto mai Australia to na mai orto na matuwal lalanga besi ni baka me baka dir lo matalitu birtu na rongota serra ya mai birtu na siendo moni ke namo le bala tambanga ni orto mata ser me puno lebu baka dir lo matukin na birtu na turang marama ni puno lebu na serro ya na ka beda ni kuwa baka bida bina kata na bito kani waka sabore taka chuko ando ngona laka laka magosiang ne 5 na kaloka ni 5 sibina 5 na tina miniti abang di tike munita la ni ke baka ando na baka taro ndo tu ni ando we bita mai sona taro men tarongi buana non tangas ni buli ni bossa ke na topo bici Paul Gerety so Paul Gerety mai rosa siama chico bata ke Johnny Kisno so Mr. Tarengudi va nini bina kachigani pika mto mai Santa Rosa ken nama leoni koro mai koro 5 en kai bina ni kuwa arto mai andele makotu ya wata ke Mr. Paul Gerety ngina maka cuma ni rubi talnoa sibina 5 na tini na miniti ena buona ngau na levo ni nondo soso enda sa senga sarangan nikla na da pemenda baka talau taka buka singi lu taka siapa kaya kapitak neka kuni lo malenga sa tikin dono menua erau ni buka tingo ikimuni waya na JJ's Food Shack Santa Rosa California na be matangali kaka na itibgina me baka na karitua waraisi na lobo palusami na buwaka na kaiwa soso na dalo na toa na kokonda bainga ni kena gamure na kaka na buwa balangin me baka na steak gai baka loka tabioka kena coleslaw surua tatni gela ko patana kena pai nambani kay na manray oya na JJ's Food Shack Santa Rosa California ero sarang ano direct message virto giringa kina bitu sa bitu tolo dio tolo dondo limono se onga wale sarang ali to miko mai na nomota na dio maluma Billy Street oya e Santa Rosa California ero talanga ni rito li dilibata kan ne kemu katalo bosing lebu sa wanga kabi ya mai Santa Rosa Kinavato JJ's Food Shack Santa Rosa California. Au wili kai sotale na itukutuku o le buka sangara. Ka baka tarungi reso. Kau mani taura sara endua na lave ni endua na baka nindi ka kayadana. Na itukuni ke matabatudo. Era to wabola e sona turanga ke na maramanindere. Akota batakaya na ibukan dinindi na eso. Me toko na nanondo to italano. Nigay nama kamay na toso ningal mo na kay City Benny Raturlan and a basing of Bukalulu ni 7 na ba and a tini na miniti. E viti ni 7 na tini kadua and a tini na miniti. Nama kamay and a radio bulando bata San Francisco. May kauti kanda batamay. E levo to na bi matanggali life insurance e Amerika. Kalevo talangan na kinaidu. Yan ang Lincoln Heritage Life Insurance yang anitikan na mga binaka na ito kay handa sa may mga tigo-tigo na bunole mo mo. Kaya wala may bangande, so sa may mga tigo-tigo tunde. O tabi matitiko si Sen. Raw-raw sara na bangalew po. At tigo talangan na ilawi maruroy. Lincoln Heritage Life Insurance. Nakama ni dondo nga daw sa mga claim. And ang loma ni Rosa nga bulu ka pa na yawa kasama niya na lenga isang oti karuan na yambag. Sigaw mo na website ng Tongogori si Textby. Kinabasa yung walu-walua, tolu-tolu-walulima, e na kinay tugutugong matay na lang. Lincoln Heritage Life Insurance. Paiste kita guna nomlore na buku ni smoke check kita orang ni buku iko. Girita main itu tim ni Empower Team and Southern California Pacific Islander Community Response Team mukune kina na bibu kabagai labo kaseng ni saumi. Gir mai and ono saiban dua liwa ono. Waka binbinang tagit na bitokan na kabinibing garapan din tayo puro sulong kapana miniti may 5 na kalokong bulo binaka doon na nunggu maraman na itango na ijugo turang may palinday nga sa hindi ungay antara talit na nunggu maraman na iskam bulo binaka liya tute waka nunggu binaka tsuga tubigim taong bulo liya may Cunningham waka nunggu binaka talanga may malalang besikir to na mati lolo may Serne may Australia waka talanga kina may nunggu bulonggo kung ini to kanasingan pati ngo ngona mbululi mi pertani ngo sa may wili tunga na nona puno lebu nga kakili tukin na may merke may Amerika may bici Amerika may bici Amerika talanga ya Amerika lebu
Baka ni kecuali ada nabukuning karabi tabi misis dokana singa. Baka talang kini be Jos Soata. Mumbula. Be irto doksar na siama cukup mai Pennsylvania. Anton serme na numikin na irto doksar na Fijian community. Kay irto doksar na ngoni biti. Sa lusuway chiko. Mai saya mai Pennsylvania. Yana kabina kan dikuwa. Ando tu nor tu rakan ita. Yana vida nor tu video ni lusuway tu tundai mana chiko. Mai tundai manibus. Mai Pennsylvania. Saya ulangan di Pennsylvania. Ando bulu bilang talangan bekan mai North South Dakota talanga. Mai Texas. Kay na people no eso. Tuki no na vuno ni lusuwe wise na vuno ni vingarabi na vitombu ni we indu eso apa ka bidu binaka tayo na vitokani na ka binaka ni kuambula binaka be tin bula tin binaka na siama chukumai sing no talaki na be erto na matay lawa mai Korolima John Kisno kerto na nomun ni matay lawa na ekabi ni vingarabi enting dai ngon mundri ni tangi kin nasiriba na italan noa Endona Rossi ni yanu ni bonu Sandina Ayaw amin Kem ni toto kusar na Rossi ni yanu ni bonu Isambulay Rossi ni ikambulay
Radio Bulan Dua Vata, Mekauti Kenda Vata Mai, Mai San Francisco ki Burubura, Sema Mai Ngai Waseayani. Sa boleh binabiokan di na kabri bingkara pentintayan na root strata bekenta na nonda bulan di na night okay sambulan di na baklo ya hando lebu tu na nonda bimbai na ngunong go lebu tu na bangko isa na matin tu ka bilu tagi tu main do na kan na nonda do numi kenta sulebi kenta go sulebi kenta go kung kailag ngamen go salag ngamay sa pagtumbura tag sarsunya ya analakan na pagkamatala bekenta Kladi sali po pagkita talabi kita prime minister kirtu toto sa minister menta sasanga menta pakangataka oya na nanon tanggel santa kudi pacunga bango abor sul mingor dona tulan raw 5 bulu sena FNPF don matanggal limbula ya satu kudi pakai bulong ngotok bekenta ni tauke lew satu kunu ciko nangono go pakam meta sa pakararabi tungai sa free todo ko ngana ka todo ya sa menta kita ka bokentai yo sa po benak di saya tu ciko suad na rakini bula santa para ramate cikin nangono go sa nasyang ni lebu cengan na pakamatalan na batin tanoa ke na nontan tambe tunga pagabiokan sana libu na ka santa narani pakata ka tu nangono go mentan na buke tuki na tosun di non tembul men na donam bula ka tuguri ciko lebu sar tuguri ciko untuk bakar ngoto ciko lebu sar talo notaka sali tuguri telengai poli lotu oyan nambula ni kere sabatu mandaya na ken rekin tu na nonda bula mai viti o soto sana zabutangadi na kau na numa ya na be ya katalenga santa pakata kabatu
Sapa ka nga kenta singin to na ka enta kata katue. Ile berapa ko siang kenta mai bice happy go luck tunga kenta. Bala nga songo, bala nga kana. Anjina nga ni siang ni viro rosar na nonda sau ni zaka kena mulai. O tia sanga tutel tunga na ile mai na nonda songo lotu. So ili mai no mui katini. O tianga isule tal mai go sabur taka talain dola sueli go na bima tanggal sueli. So tu bango na oke ta sandun me tu sartu ita kena patangin di nonton bula ya. Kalau ta ni tu kuncinga bango 5-10 bakata na pasyente ni rabun-rabua kaya sarcunga na itauki nangonong ko na tarunga enta nanto tarong ay nata pamenta na takabarao kinay mento sana cunga tu san ki posta tu na matin tu se tu sa natakabo kinen to naka na puno labe tata may kinongo ento na urban sprawl ni uda butea ento na puno di bipapalata ki may na Philippines pita na puno bagareta yamata sa concrete jungle tunga siang indo nanggel ira kar sagre baka samata kamingo nanon randela ni valida ki ira sange konbuta ka baka sona mini hydroponics wainga arange tetu gina cabbage na tomat na kava ang baka samata kenda mai bici na leo puni greenery kuna ritu kan nona ritu tu na be kau nanggel we lele sar na buno artukin non de bikor kembali kento tu sana sing round itu na tu na chinga ngong sana roto non tu bakara rabi wamutan ni pisau kede lewatu na no ni bimbuli ko no na lo malain kina buru-burai ke mambale kento tu sana sing rani tangi dir tu chinga na bilutak me to somugo to na bekanta tu ni chuko siang ni tu ke pakasa siang ngabi kento na kento falawa itu sati tapi nga pakaliu ke pakai raw ke pakai tu sa chuko na buno ni korolelebu tu zakap so ng bisnis na bakata ki tausuli anto na italon do rong bina ka chubi awe ko asing kila ba kana matiningon ko na italon ya sa tu ngano ko di nango ndoro ni toka di mento menes tak tu nilaw donongo sa tulan raw at chuko o ya en ndo na siga ni nona puli takyo pambuti ni binaksartu na pakasama ya en ngunong ko en radio bulon do bata en tan ndo to sa tunga ke da positive tunga na bingona da kunna numan ni sana sing raw katu do buru-buru go raw nangi taraw nga nangona sa tabu kinon ding we so na ran di bang takatuson na po sa lasu merle rawate kinna na katu do rawate da buru-buru go ya kintar duro tunga bandon daro tunga nandina katodo kanang sumo tunga pamalo bikin tanda turang nangonong go so sa takabutungan non rembula me sabo boleh kasarangan ni ramate nimbula binaka na siya machikmay na kayo binang alikuan da maraw chiko dua nga nambula koso chinito presa valeu to bilo mani nga valeu to tos to nga ili
Wanga wanga na tinandui roka na lomani koro Gambeta na sala aurui ngorong Vakatangi uasivi e memela totoka veau Mai raida na lomani koro Da wendiri e vengau na tangoko Turaki Bani waike na ingangi Na ya lo
venga una tauloko mai raida nano mani koro da windiri venga una tauloko mai raida nano mani koro da windiri venga una tauloko. Masini resema titunanda Angini masundan dan diname makuai Anggai kilani kosa begitu Lemanggu etarongia Kosa sesuka metuawa Kelangu sama tebua Bonda babaka wangani berata Waktu mayan nunggu baka sama
na nonda viti ke ngasini buli paulangereki rongodi ena 5 na kaloko ena kabini lotu levu ve kemundo e Amerika tini karuana kaloko ena singa levu ni baka romboka ve kemundo mai viti ena radio mbula tua vata San Francisco me kauti kenda vatama. Baga besar ka usaba ka nanderubi wasi juga nunggu itu bukan nabitan longgon na ngauna na sere. Sa dotu nga son to pakai lala ba suri nunggu ngabo ka boka. Bata pa kani sabo lagi dito nando dito ka. No dito ni sing lalo to sunan tangga boka. So ba sini naket lalo tal ngabo. Ni sambulu binaka. Sama mai kawasean in a radio bulando mata San Francisco. Darungodi na tolu kina bito na kloka na kama ni moniti kina borobuka vei kema da wai Amerika. Tindi kina ruona kloka na singalevu ni tusi di kina borawai vei kema da wai biti. Radio bulando mata San Francisco. Me kauti kanda vatamai. Iya santi sarturan kena maram terbu kena kone leo sa aku cikan dapat cuma ina radio bulan dobat indo ada turang sa antampa di bakaro menda bitan lo apa kaya naik kabi dengan kuah anta sa redira ni keru samai toko bata tali nando tal naik kabi di bingkarabi kerawa tobe imbo na masa osaochi ya roa bingkarabi tokin ke una okela ni sa bitan lo takaya ni sa relekila na ikan na dorbo kena vi talan noa la italeso kasi mati chukina na vi talan noa na mazao saochi otoro ngono binaka menta ngotor binaka na ngono go menta bakang bula talemanta kin nonton kas ni buli ni tobu gen buli bosa buli wai Paulang Gereti ke membawa ni binaka kin kalo ni bukan nomuni bula watalanki nomuni rauni suletu nomuni ngono kilani oni turang oso sara na buku ni bingarabi oni tikukina wai na nonta puno lo mani uvici kemenu au kila nu sawandi di kitumbenga ni sing kinembongi ke msa baka malo baka lebu ni rawa ni ndaru mai vital notale ena eka binanga ni kuam bulo binaka turangan gas ni buli sa bulo binaka turangan tau binaka bale ba visureci sa abida singa binaka tunan raki dili tun singa ba kata-kata mai ni kuwa sangai lestali kena tau ni langi kena vakaliwa-liwa, kena ali-aliwa, kena riwa-riwa. Ya, kema mala may nanonda po nalaman ni Bitsi nangono yay. Siya bakilay itong akin na batang-bata siya na arto tutugan na may nalaman ni Tembar na Nrika. Sunrika sala. Sunrika sala. Kema mala naman ni nanumato ka sa nang gebele-bele yot siya nangono taba. Na ausen ni daw nin raki turanga tawa ausen tal nga niveli guricha kun daw klach kun nan raki naveli kung ausen na byuta man tanga tarong go me bang daw ta kimanda be bir nan daw nin raki sa deklach kun ni bulay liliwa e bulay vila na dan chiko and ngona nga sanang kay pakambe se talikina na nrala andi kilani sa anaviso talan rakimesan rakimena kame buli kawa buli kuita ya sante kilachi kuni sa anaviso chiko sana kat-kat mai ya sabi naka ukila di madau sao sin robi tan loch ke una ena buku ni ikana zorbo ke na bi tal no taleso ko ni bogaretaka ni singi binaka ni kuwa mentana vital no taki na kento sa santa kilatu na vitau butake lebu sa tortunga na vitau butaki lebu ni au ngone ngani asa sabagara au tau bukin santa tau buke tunga jenengan ni barita kacuko ni senga enduangan koro kinenduana koro baletangan ni sa sama tau tu tau belum na ka sa tau tu to ngana sa no ra ya sa no kantabu esa no nanronga esa no de Italia o no ra e be ba tu ba batanga ni sa mata utumbenga main ngono be ke liu sala tu kin na vital no ya toto ni kuwa en duana norto ya mianu nungu bumbu kin nungu tutu mai mbenga na ya ka bidang ni kuwa oni bagarita kambe na tego bun to vital no o ya na vital butaki ombenga bota kila kembo kila na mai rumbe toki kana vital no ena mazao sauchi
Sa nu baka masuci nu kere. Nu le tala no tegini rau mandanga na nu ruango kena tawani kena viekani me adava ni rabelebi kadibi chingo na vito buta kisara buba tambeka vakai ve. Darong wala. Samtono. Iyo, na balip sa lele bertu tarong chiko Erang kai tau kai chiko inyo la kemba vi tau butak taranga ke nodo. Nada na kenro ndui. Ia kene matai na vi tau butak ke nodo wakavia we via vou verau na vi tau butak e kanjina vi tau butak kena tuina au ko aloko mai na au ka mai sau ke la kemba au sa tarno takino china mada sau chepek sa mada ni manda io avito buta ke benga levuto na kentalno ko ya usana tuno manda endu abola o misio kata o misio kata na turang in England do bakasi ke na itu makawa o ko na siya punikas ni buli liu ni Koribulnya sana o la kemba o lau posota mai la kemba na provincial school Gori iyo kona sebu ni kenangas ni buli misio kata turang ni England ko baka Hollandi na deklamane adana baka balangi hokat ngori satu kuni kawan ni Hollandi yo anggas ni buli mana kena tawiabu na Koribulnya sana mendelana mai tumbau Sangkai susum teki ko mengas ni buli orat skuna pero beklay na kikine ke rat skuna yo nona chiku mai la kemba lebu nona baka jidike bleta na itomo na tuku makawa ke la kemba ke la utodoko Memang lelep na kan darau ni bulida mane bola ngai tambaka o misio kata tambaki mai Honolulu ena tambana ni aya maroi mai Honolulu Hawaii na dana na Bishop Museum tambaki kina no ni bola ya endona kai kau kan is o kai sing ni do tuku ni ko na dau ni tuku makau jina ni senga kan do kai chiko kaya chiko ngai do butan do na ni turanga ni la kemba se ve ya en dua ka kina tu dua na turanga la kemba se tumbo tu no wani o tu la kemba na kanga sama dala ni vewa kani kemba benga e senga ni tu neo e tu la kemba se tu lau e tu la kemba fati ke tu lau ndo baka me e so raka chikun do batanga na turanga se na bu o tu la kemba fati ke tu lau ya do rongo sa senga tu la kemba sa senga tu lau ang kai bulinga baka me baka bulbul ta ke me blechi maafu o chinga bambul ta kita nga me blechi ratsuskuna batini basu la kemba angai sorwa me baka koro ni bendokai se tutun dokai ni bendokai na tu lau yes na tu lau makawa sa senga ada ni bu yo kay dona ka na tanlo bito ba umisyo kata ka ko dona turang ni tumbo wa kay biao ni dona lubi tu la kemba ngone lewa kay kamba ibuni mamba o chingai adan ba ka bola tu e bola adan ora lubi sa burunga na ngone lewa lubi ni turang ora lubi kebe ora lubi go kay kamba ibuni mamba kay buka te buka tambana sangkai buka o sangkai tawim benga nono tawim benga sangkai ranji ni bali lebu mai benga gai baka kawa kina ongar tu maka mai bita bali ni kina o tu la kemba patike na lube tuim benga boleh tu na itu kutuko sing ni don talanga sing tangan ni don tuim benga e chiko ngan tui sawau patike tui rabi rabi lutak chik mai benga ya na dona kan italo rongo do misio kata yo dua tali na kan italo chico tu chico ni dua tali na tui lau se tui la kemba ya dua berto na pakai chico mai kende na kormakawa mai la kemba angkai dona lubena oh no so tana talonga ora ni ko matel laita kan madam go na no saya tu kinongo angkai dona lubena na dana o saroi ni dava si udah buta dalam bag saroi ni dava si saroni dava ya turangan go angkai mai kende yo
Kay dua ro ve vala chiku beka. Kay na chiku ne do non kon maka o vanganra. Liu tu na vanganra na be sa ibitin to tal nga chiku menandi. Yo vanganra mela kemba kay vala kin na rika turanga me bakata nga vala mai nayau. Kay segedi vakambaukin na be sa tui la kemba sa tui lau. Sa kay lako koya na turanga ngo. Angay vida na yan ano lako kina lulembe kasi leba ni senga ni vakanduni masa susomi ni tui la kemba sa tui lau sangkay lako ngau ay lako nukui kui matuku beka kaketango o ela taki na mata mai gona baka mata lai tak ia chininga imbenga hoi turanga na tui lau yo intakuni mai benga mai takuni ara kilavi na kayo sa bosta tau se o sing ditor baka na kenitan lo mata lai mai takuni ona bangra manda o kavia o chiku dormuno ya mai takuni kai chiku kin na tui lau ngo chiku no na mate valu o sarnita ba iyo nona lule tu nga sala ko sartu lei chini virtu na tutu main takuni main bank iyo sa chini nga inta kuni main bank iyo nona lei chinti ambale tonto na marama se nona lako tunga lako nga kana ke chikuni lako nei balu hoi lako nei balu iyo kau te sale mboka kendo apu era kai ve rapu wapo ke ya do inu kuinga ya do benga inta kuni benga mai benga sangai ara o kachiko e masa tui lau mai inta kuni mai benga do sar chiku nona ya ni vale sikla chiku nga nona korni balu do talanga na vatu legu e chiku mai takuni me do ni ko mo so tau sang le na dan to doko e waka me ya dan vatu kadikilau se do ni ada bangore watu kadikilau do ni ada bangore yo ni turangango enda tukina me kadian kila sa madang ni sini rongo ya baka ita na non sema mata kila ya vivo no beke rabu kina game do kina wachina mai benga konga to na luvena to vasu benga sangai wili kina berta na vita baleni na numcho na ve na ve to buki ve to uta ki baka menua e baka na vita baleni baka ve wakani konga rabi baka rabi anda ubi walin do belo manikina na vitabeleni kana vitu butaki do na lubena kana kichiku ni lai tu na casa me baka kachiku na vangara tak na kana tu matai lai autor mai na sanglau mai la kemba ona kai tano tak baka matai lai ya ena madam mego ya turangango angai mate mai dakuni mate mai dakuni no na mate mai dakuni gaimbulu kain dak chiku sing ni madalanga ne ve bunua bulu kino sing madal sere kila chiku kain dakuni ni kuas chang iyo nona bulu gaindona ngona la kuma sona kaitonga mai la kemba rongo na kenitan no nga ya se dakuni lotu ngoni ve wal baluchi rongo na kenitan no rangai mai vangara na keni bulu mai dakuni kai na kichiko nan rabanga ngarongo ra kelia ndo na kelim balabu mai dakuni keli chukungani non re keli na kai tonga Larga kunia waka bote ni senga ni kunia na keni bulu yo una vanganga madama go magai talno taki na kena matela lai ya na kena matila ribu boga da manda o kwa mai kente o sar zaba kera no ne siama ke malo ni bagrita ka chukia ni sa dabuti chuk na vi to buta ki o mbenga ke la kemba ko sa ramba ile butu na ngongo yo ni dabuta ke mbale o ni dabuta on da ke mbale on da kuni mbenga ke tumbou se iya bate ke na bonua rabu mai na segni tu na ya na bonua mai la kemba era rabu mai bona tu la ke na tu la kemba costa tore de mana ke de bola kuma tangu era na bonua e vewa kanijina se vetu buta kinjina kembenga tolo na bonua mai la kemba dua ona rewan damu ke tanga lewu tu tumbou mai tumbou ambata rabunua makawa mai la kemba patikei na sanggalau
Leta ni orto ya, orto bu mai na tui lau se tui la kemba makawa. Na penua la kokin do saroni dava boleh tunggu mai matuku ngau nuku inga chini benga mai dakuni. Mai dakuni nga ngai bulikina mai tui lau balikina bulukina me ado ni kua chiko taringa na vatu ngona vatu kadikilau beka ne adana. Vatu kadikilau ke mambal no no sale imbulu sarni kana turanga lebungo ko sangai semata na biwakania mai benga ka oni bore tanggor min dakuni kirto mai la kempa. Na buno era biwakani so mai la kempa. So mai la kempa. Iya semberanga ke oni bore tanggor men ngai pakan tigi bobinak sara na italon no membalit sarni tapa nanganga mai kende na madao mengo ya lepa takina nga ni toso liki na itutu sama ni ngol ki matuku ali ato sa rinda kuni ali kuni atukin no na pagati kina marau batsali ndo tal menga ki no na marama sali tu ale wele men benga yo saro tio bina ka saranga na yen ni no turanga ye be pato ka ko ka chikon gorita uni donga na marama usin bo botin dua one ora turanga mandai era ni vida tu imanta na no muni pandi ke namun ni pandi ke waktu mentang air naturang iman tapi bakal ni warita kacung tanang unia ni doru to so ni bakal lain balik tu warita kina nangkai bakal di tegi bikin mai nabi tal no na bagi minggu mesa ya hotel na mazau ketumai ya no warita kacung ni kata ke sore apa naturang lebung go siang walangan Indo awacina siang walangan Indo imbeng kai ni warita kana ngoni nangoni sampai main lotu abiendre non rapo kayo na biturang ang balik kay bichin boleta na loto e binakatanga mera yandu ay yandu nga ano mo ni na kenelala ay manta si kuni kodo kuni lebu amo bandin di ke boli be ndona turanga sambu lebu tondu a wachina apa i bola taki na turanga beka mai be kapaka ni au singro ni ala takangori ko nga o kelani baule buno na ta o rokului na turanga tuina yau turanga tuina yau andrei turanga ora tumara moi oni turanga ora tu tebi ya sangon ni lotu yo o kanga o sinka ni lemdundu mbal tau sing dikila iya de so si vichiko Iya. Yo koe kelai vir mai la kemba no kila no na kelai koe sama dan ni saya makawa saya beka na chinika diwa 500 bagdada se 100 bagdada bakarita kine ala lo makawa kila na ala lo makawa bele runa da rubo mai la kemba no ala lo kamba tu meno iya na tu meno Fiji chini ka diwa 500 bagdada kula na ala lo ko tu meno Fiji kombe ka kula sa sarabochi iya o sarabo sararichale iya bakarita kino ro kului ya koe kilai manda nga vira na sikilai koe sa bulu chikuni ko dona ngona wa bandike bangai keni songo de rosang bulu badada na ocindra na turanga lebungo iyo segini ndo batanga na ngauna ya mai laki ang pangaser vi maramambale mai na via sa ibig eso mai laki amba eso manabebuno ilaw oy nabibuno nga may ilaw baka via may ilaw sa usin mo tinando may taon dako ni taon na kunyasan ko law au sini ba magta ora ni mga detak nga bosa taon na sin batsa sa au sini ba sisiu may odo bucher to taon ko yang kangara kay biya may lakemba ni le rosang bulbarada sanjen yan ngonoya may baka di ba rin ngangor na buku di baka samoya ile besar na kasi ato tu nangoniliu ndaru release chuko ukilan ya to bakin nangon ndaru abitan lo chuginoya ni ndo etaronga mai biau ngo ni sato to mani chuka ndaru abitan lo sia mchungila kemba kina nonda mbula nangonoya ni sember ni zambe ben lotu ni baritaka rtoko to mai tonga na kena talo noa tu ni artondo ka chuka ngupu mai ono ilau kimami al sampai mai liu kimami luto oi kimami kilanga mai la kemba wala tu kina so habita lo noa ya sa santa mai tu na lo mani luto na ngonongo
Endo tukuna ni oira na kauta mai na lotu e ranga mai vakararama tai ki kenta. Na bukuri bakasama ni vuli ke na isulu. Kar samboro tunga dona ele alo ni o kenta sanda mbuto dasar tunga. Angka itu wala chung dona tuku alo no mo ke baka na rani vararam tiki mamikina. Tuku di mantanga sembera mantanga mai na lotu. Oira na turanga todo ni which na ngono ya her sa dilibitu which is dona ibakarita ki mantanga ni rarama ya. Oi, iyo. Ano bukuri bakasama lebu na kara baka dorotu. Tuku ni so tuku ni kenta sa kana tamado tunga ko lore tuki ni buto ni rarama ni rani rarama te ki mai manta na rongo. Buto njine tu vici na bukuri bakasama ranga mai tuku ni keta sa dua tan sa tua matanggal. Wakame sa rutan sa tunga na buru-buru tuku ni. Hoir to ka weta tua ki na weta pui manta. Hira satu sartunga na buto. Sangka ila kami nelo tu sangka mi pararama tiken. Ya suara pango senga. Uira sararama tu ira kilabi na katuna non ri topo baba nua kato to ko mai. Iya. Iya, ruang bekan tambana tau sa Indonesia na nakara kaya chukuna na tala kaulotu ni bono buto ivici yang balefanga na be balboluci na be kanyi nonra bagamatei na bagloloma kernayanda sunai to vongori ya ngono batanga lebu biar na tala erbola ni rangoroya na so na to bagavich me bakana velo mani bagawe kani dongori erka do bola chuko na ve makani na kama de verangone na ve lomani verangone sibita sarna matagali ve lomani kuni me wala ni na non lomani na senan romaro na bulangi ya itu na kaya do ngoroy chuko na ipagdala ka senga starni do na buno mai balang ya una number chuko me sibichi ra na ito ke vici and non do marro na bulangi. Ya ibida na kara chuko rara makina pati kina non randoka na non ra bakaroko to buni bakaroko na non ra rokobi na turanga rokobi taranga na bulangi ka ke vengore na do ka chuko ni romando matalikina esa ni senga ni ka ke na ito mai walang ya kaya kana kendri melenga ponga da kaya chuko na bibal buluchi na bikan kani abate ke na nonra bakamate na malmalumu da kaya chuko ni sona turanga sena maramara sangasi malmalu rendo bulu chirawa ni semberni da bukan na ivengu abate ke na nonra kunachi na maramayanda era kaya chuko ni ngori na ibakra ita kini tobo buto ni chikuroro ke nai tobo buto ke tobo rarama. Sabi nak ba budi binatang chung non vitalon na ke binang ni kuasa to tolo tal chung weekend na to seliling ni kolok baru sabul kali mana meniti meli mana kolok tabo budi binang chung me ono na kolok ni pusat be non tanggas di buli na ke binang ni kuang ya da chung da budi bakka samoya na budi di tau butekia mai mbenga bakata laki na be ertuna we kanta mai la kemba o klani elele busar tu na bakka samoya di santo tori baki baka le butunga na mazala di vito buta kioya ya ngas di buli au ka mata kada nomuni do banding diki boli na be sebiti po undu na ngona baka mo me soer do kaziani mulo bina katau so sampai bina kasaramai sianga kendar daru singi vito buta kendaru wewekan Pango. Ya. Na itu kena budi bakka samoya au velante apa indon bakka sama bagabici kan tu di bango ni rento wingi tori bagalle buna vitambole na buguni be wanli ke na wingi tori na itobo ya itobo bo balata so itu kuna na vitabole ni njina na ngona iliu indona kana non rento birokobe rau ni rangaile pitangana kena mala ni bosa me virte ki mai me songa kina vendrende pakilalai sama yut saran
Me baka tutu bata tai ken visona vita volen sa lako tunangonong ko. Sa nratukur dan tona ken na bosa tai sa baka sandulin ran ralu katale sona bakarau ya. Ya ya sandu ya tu tunga mai liu sen dona itobo bo wange mai tomikos lomango. Saya tapon be kali babu no mesa doli pala tuki na pingi toriba na sona biasa ibit. Na vale, putea taro binak sarngan ko rin nanu ko matay se ruang bekana kamen nanu ko dua ya matay ni chiko na ruang na imbalbal ni vitabile ni ruang na kel balbale do nanu ko tabale na lube nungu momo se lube nungu neye or nungu tabale ke vitabile ni iyo do tale ke uvakawachi ngane wachingu tabalengu iyo ya sing ni toto ata baleta na keni matai sing ni rombo tiviti senga mai vanu levu taviuni manu ambalavu ke oniata na vita baleni iyo melube baleta mai vanu sen ausin mada se vanu levu todo ko poko levu no mai vanu levu mai taviuni manu ambalavu ke oniata na ngane tamangu sing ini nongu nei nongu nana nongu na tinangu oi ken bana luvena sing tabulengu nganengu sanjen ya wasiru ke no bite ana bebu no satu butong ko ribanu lebu bobotin no ban lebu todoko ini ko sabe sa ucik balai sono panu mai ban lebu sa sing muria sa muria na to baka biti lebu yo nona dewa ya no vitable ni bangor me lube no mo se no nei na baleta na bebu no kachungor baka mai taviuni na ngani tamangu singini nongu nei singini bungongu kerobiti nani nongu nana el mabana lubena ke baka ya lewa nganengu kerobitambui ya baka tanga kina na ngani tinangu singini nongu momo ngani tinangu tamangu mabana lubena o sota senga kongo singini dina tumbungu osota tumbungu bulis ko baka tumbungu mabana lubena talaga sing tablengu na bebu nongo ribunu banule tabiuni bano balabu ena ngauna ngau sapa ko wachkina sangke dono tablemu sangke sangke tabo ngane baka me tabo ko hiyo ngane wachim iyo sangke kona tabo alinjina iyo sing raw ni duwe tabalinjina duwe tabalinda ya sandu duwe kana ito ni bonua ya ko angore rombo chivich todoko no baka wachi ena chikuno no tabale ya karuan bagi ni kamen dan nanu meceko endun na non te top na bebo no ayo sakai o cengor endun ni bal ni vitabele ni ya endun talanga na kani tovo endun mandanga o kai chiko keboka o baka wachi na ngane vosota na tali watingu enongu dava batadi watingu enongu dava eso no vonua viwalita kero viwali baka metabulengu tale so no monua entre baka bimbi o baka botini kanji na go mai kandabu ke ka wili menu mundaku no mundaku ko sabi andro vitambui ya so vitambui so bibosaki baka sa lano au tindina bonua so na vinda kunir remai na mawi ko ngo buki na matau yo antono ya nandindi towe ano ni vandi keba tunga mai liu si ando tunga na kene bakarau sanga mai bibi sau chugi muro rabinda kunya rasyanga ni vital no naka aunan ti keba kortal nga na me leuni nongu ilalakai se leuni nongu noke di na using ni dongoli ya usana tabuta pokai bosa me leuni nongu noke madamengo auna vandi keba se ito au bakambau ten ito makawa ya una wulika non bola nandau wakmadal tak na ito una keni mata ni bola una reikina ito na bola na ital Miss William Thomas Williams
Iya. Volan doon ay volan na na Fiji and the Fijians. Pagkamadal takikin na tobo baka vitin in daku ni lotu. Iya. Kung na vola wandam doon dua. Cukup leso. Pagka na boli misyo kata. Au sana tanong tako chingkon yo ko aban di sing di ban di ko lang may lo man di tarang may banulewu lo may vici kandavu. Taka misyo kata gan do tali tako ko bakalewu na ipakamadal ni tobo ni wekan ya. Ya tobo ni wekan ko barita ka juga. Na o debi ko barita na ni barita minggur ni nangay pakandita ka baka na binta kun ya. So na binta kun ni vitala noanga. So sakwa nga sa siyang tunga na bosa siyang na lay tuba tu ni durmay nandon na sana indua sa sangang sa lako sarang ay tumba untuk gay baka sama taga chuko di biraw ngoy tobon jina o di biraw ko sangay may tumilom awa mo tani wikimli na biyokan so na binta kuni ngono man taga kon tanturit yung man taga kinanong kuntaku mutunan wikimli kero wabitala no do bango biyo nung kuna may ono siya nga kima may singkilato na bitang buingor kima bibo sa ngayan ya do na sana sinagari may ono o kima may sing do wir ni mami tambu oy undo gay baka sama taka ni sa visolo tu na matanggal tobo ya saba kay ruo tu o bango on kita rengas ni buliman do di birawen nge may tobo po uchiko ilom me rau vivo saki se rau me rau kina bitartar se andondo no me batu bango klan na rau di do sar kina bital no binaka en ma dau ka tumai ni nangele be e bandi ke batal cuma ya so ngana bunua ela ko chukin bital no en ngono go so sangen do lebi wel ta chu ke ka sahabat tu baya ruang mantangan ana buku di baka sama mantangan di bibungun ni bosot ruang matanga ro siang nindo vital no merong ke chuko batando la lo ni vale ke do bi vuelta ke chuko sana ke pasa ke sa kama na vale ni rongo ro sing vital no esa untuk sana ke itu na lalang ni vale se dapa siana ke kai latal tu bamba iyo munrau san rongo li tumba ni beba tu ba kon beka ko sangkali la ko chukin na bakasama sangkali bulikin oi sabi na kata ke mero sa vital no nga ko yang pakai ay berarti ungge do mata nunggu talno na tabanan ko ritaw iya ko si madalo romo may na talno ko hindi kila ni dendre na vi ngani ni se baka peke mamailaw yadan chiko na vi wekani makada non da wekai iya dendre na vi busaki kana ngani tay iyo talno ni romo do na bunwa ni sa may lismentete do na dorbo daka na kaya baru taki na kena basig lewu yang bingram jundong nga nanganen na bagaimana siapa kalau taki na basig lewu o ka nganen na yung tampe ngalu chiko ni kano chiko dorbo ya o sangay ka berarti chiko na dorbo ibi apa ka masih mata kana kena singray na masih ba angkay lo malay ka buto do wala ba Mendo na masima. Kalau misalkan kau cakap sebagai dah dona pusi. Akan cuma taruh mongo. Pusi aku kira masima. Sa kata itu so nak kena apa? Sa pamba tak kita itu no vital no Ya sali tinggo sanggale ukila ni angge singila kona pusi ke pakai pusi buku bek na pelata ya sanggali rongo sanga mo ngane nembek sangge kota mena masih membek Sorry, selamat ka sing rongo tan pusi. Rongo tan no weka. Iya, rongo tan no weka. Sangge kota mai iya. Isa na non de topo au giba ka sama ta ka ngas ni buli. Sana pa ta mantan na non de topo menta baka muria sar tu baka pinna ka nangonggo. Endo itu kuno biau. Kilala da. Sana ku cikenta sar ngai mur. Rumang baleta. Tugu do ko ya. Baleta na kenam balab. Ha? Mangko ko ke baka mantanga mo na binakaten dona kanan dona vale. Sing ramantanga no kadimbale. Ngono ko saran ka tabale. Santa la kutungan ni Vango ya tungan na to mati di vale saran ka tabale.
Iliu ona la komandeani. Iyo, uwa urongoda na pamatala. Iyo, ona la koani ona tama mandeani se ona pa ombo. O sana ke sabuto tu o eu kana vi matanggali bosa o eu saka mo le tsunga mai kere tsu mo nana me kero nindo maden valele na masima. Oi. Iya sana ke suele na masima. O chao sana ke mbadi dabuto ndona bosi ni pa bini binaka mo pa ombo tale. Mangici. Iya na. Baka samta renji na. Na pa maza lo ko ya. Ya Indonesia na. Oleh bangko siang. Ke baka sararao ni radaka pe sona mati ni tule levu. Na nonda bura-bura se maro roi binaka tu. Ke mbala buku di baka mbata itu kuno kana tos ni ngono go sari totol. Ke baka tuna pa cukup ya tuna ber balip. Na ta bono munira ina buku di baka sama. Untuk kaya tahu menda bakau kaya cukup na matin tule levu talanga cukup na non ritovo marangeti. Rising di daw wuli kasi bida na kenisa. Daba awre da manda na bembuli baga tu ima Ingilandi London. Yan baking ango. Milioni baka ang takikina. Iya. Ken risaw na sochi re anrachiko. Iya. Ay sa isulu. Non re bonda na bulangi. Daba sochi milioni baka ang takina bembuli baga tu ibe chali. Dono kenya nga bekenda. Sing ni due rawata kita na kene basing lewu. Weekend banda ya enta tali taka. Orang na puna enta taka pacing. Vinaka weekend buka tanga kina ve buli nonda bonua. Adaba enta dau via buli irna nonda turanga. Ena sono bonua sing ni dau buli na turanga nda ngunungai. Yo adaba enda vinakata belaka kina bembuli balete ndua vau kenda na ibakan deni bewekani senda sort talikina sinindo na lawo enda rawate kina sindo na kakana enda rawate kina sindo na iau enda rawate kina injine chiku na iau edo wiri ngeli lai singe toro chiketa kete yo masih na imbe na taba ya bambul multa kikin na taka bak muno me baka na tali imbi kena samu na kes ada oche chico na kene angangori enda redi chico ya na nondo bula ke baka sengangori ada na kene angan bula enda kanangan taka oche senga sini kami dikin nambula ke balo ni kata chico me takana yo da mode yo da veo kan yo ya me kami tangan nondo bula ya na masih menimbula ya nondo itopo. Iyo. Kena ibaka raw nimbula kwa zaka chungo. Iyo. Iyo. Na itu guna bukuni baka samu ya lebo itu guna bahango. So naka me baka anda sahado chume nongo me oni ndo bata na baka samu ya me enta sabara rotaka. So na nonda zaka ni yongan na itauke. Ndo sarangango so satu guni. Baka ngando pala tu mai bike mundo mai lau. Matangani siyang katuni way liliwa kutua matingan mataka sa lembiu tali kinaluluan na singalebu siya kaya bi uca pala sar ya ni sando pala tu matanga baletan benga ni siyang tukin na katuni way liliwa na bugdi makasamay sora kay ya nangono ko lebu tuku di sa tapakatan rapat cuma itu na matanggalin rakinimbula sa tuku di bangko sa baka may pakan rabu at ikian. Yo lebor tu enta pa muria sartu ngaki na non dei to la komen dua tumbir ndo kamunang rua tolu pa sapa petele ya kamunang era de tu ni sali da bo chuna songo todo ko ya sa tamai lifestyle juga na kina iteke bue sangkai dali rasala ko rele maru te kinon riau rasaka binaka ya sa mo no rai o te kemuni o ningas ni buli tobo gen na vei kaba ko bicho kemuni ni ndo sanga me boka maringit todo ninda satu so maingo ndo na century nimbula satu tolo lebor tukuna sanandre tal tsungambula na te bodo muni nanu me sana yang me na musu sombu sona vei ka o nindo tukuna ngor menda boka maringeta se siang Iya, tarubindakan ko rin daw baka bure bebosaki vendre sing ni kavo vendre takitalangan ng makawa. Iya, sora kay bangko sora kay tutu nagas dibuli. Ko nga rawat palat. Ibe birtu ya, ba madala madikit.
Iyo. Sa undua batikina, ko era wata palata yo. Sam nabalit ngo na singani nanuguray manda bakalotu singani buli kenda nakalo menda dakatunga buli kenda menda marau takanambula. Dina chukunaka enda tumbu koso na lenga me matakali lenga sanda kila kede iyo keboka chukunaka me marau taki menda marau taka ana nungurai singini kaina ki me labu kanga takinga ina daka takinga kakana kanga takinga no kakana walenga seni aya ni vale se laba na labu menda kanga taka na nonda marau kena nonda viva kamarau taki. Berarti na marau taranga indo na tikini no the bula. In the songo and the marau. The songo and the marau. Songo mandanga ni na putu songo mandanga na somati. Iya. And the marau, but the sop tali baka bewe kan. Kemambalo ni sabar tangur ke baka nga korowata. Ya rani ko balata bo binakai. Ya ke baka nga siang. Ya botal lele besar lindon data cuma indah baka sama ya. Ruangan taruh leleka. Weke munu na kaya binakani kongo ruangan na biokani. Rawa to kata cunga mai bia umbale tangan ni rodo baka murie cuko reda. Sona buki sando upala cuko. Na sona nonda songo baka beach. Dongo. Opango na apa? Na sabole kani turanga kete ngar do bal non raba kama usaba karba masih wambale cuko Iya. Sama ko iyo. Sama na murai na bukunin tarami ni sulo ya. Iyo. Sa lewu na sulu-sulu bobo ni masi, pagbibit ka ni masi, bunang beka, ni anda senga ni kila, malte lewu na bunua sa mati makawa kina na samu-samu kina kes-kes. Bula lebu nga may batu leling kay pakumbul taki dono ngono balap tanga ka mati may batu leling kay pakumbul taki ya bula cunga may paklebu ilau tabiuni pakon rove ya na buno ay bulan balabu kina na masi se natewa maro cunga kani tobon dino pati kina isulu-sulun dina na bibuno taleso era binakata me dakana buli se na bakamau se daba mersulu bakavici erna murianga nakara raida chico vocalevu na songo mai na kai mai takondrobe pat ke lau betana bono en bullet chicken masi sara segli kilana da bona keni top makawa babonga dodonga ona da buta urna mai na kortumbu mana kortumbu sara kilachu ngana nonra sulu-sulu pat ken nonra mas Dora na ben buli sangeo chingango mai anan turang ombau arbai taranga kina na mai na kortumbu mai bakana keni top makawa ya nanondra sulu-sulu obangan bau tani Vivian Dina ya na bagang bibinan Risala en tutan cikun Risala ukla anggur na Risala Macau na cikun bagana kental novira ya na bebo no taleso iyo sa ndamurianga na sulu-sulu na redinga na turang na maram ni lau na wambale elong abang Italia wambale cikun bagana kan kondo wambale batake na masikuvui tutan ngori masikuvui erkaya ni daw masikuwingan na turangan na marama sing ni ni baka Italia ni po sa lele braseng na reda nga na maskubu ron to mono na bolia ran kay boy sulukir baka maskina ni sangan pek ni don en non rito ni ka ngalen kina sa yali na ito ni masi ni baka sulu masi en live na buno sarang kay tamaran domono tali Kemambala ni barita ko na mas kubu ya antara kana turang. Ko na kena buku di baka sama na kaun dorong de ber na kena marama yo. Non ro turang yo. Pati do talaka isa undo liada chikumbeka ni sa do daka na sona songo mai korriwuli ke na songo talaga ni dambeka endo na pang bibi na korriwuli endo tuko di berangon ni pakai sulu na nomuni sulu ni Yasana. Iya. Na doon nangon ni lawa pakai sulu ni Yasana wala ang doon nangon ni nakondro pakai sulu ni Yasana na kaketing ko riya usini pamboti ni Kandina. Kaya na kamera pakai sulu pa biti nangon iyo nantuntu ni Yasana matay ni kama dananu man Yasana na karon bulya na kay walangin.
Non doi tovo, non da bosa, e sing ni wasa iwa kaya sana. Wakasan. Kembali. Enday ni bacuka. Kem do rangone. Ni mata ka to na mafti ni ndaramay na mundo isulnya sa no kantab. E sing do na isulnya sa no kantab. Me ba ya? Iya, aku kelai kunton yang pakai korni buli. Iya, andon makabalela. Iya, kita ndo mafti tu nga kita ba isul tu nga ba Amerika. Kung jeans. Iya. Iya, saya ka ubang buto ni bibara ramatagi cukup weekend tadi so na bika. Ang darong ko cukup na kabi na kanikuan na non. Tapi usi sar tu nga ba kabubal ko gasribuli. So na itopo so na ibagaraw. Ang darreda sa so tu kan sa baka may dur na kina bosok sa tun sa baka may duru diway tukin na non day bagaraw. So ang darreda nga yan hindi kila. Hey, doon ay tobo bongo. Kaya ko may nakayo sinitaro. O yan, hindi daw rin ito so. Nanguna ni baka mau. So na iya. Naupambot na ya sa kambya ka nga ni ano mo ni Ray na isulu ni baka mau. So satu na kaya nasando dali pa iri na kaya siya laku tu nga may liu siya kakeda sangga may tomi koso tu ilo mo balik nga ng business kaya na katuto ka. Sa duro di way tao so no puno recyclage ko no resulsulun jina so isangay. Dongan na kanilenga pagbibi kaya na tangane na isulun din ni tangane na vea sa ibiti namasi se namalo ni aran sono bunua ya namasi ke namalo na kene vaka na ba ubi wan ngakina na non de aya iliu yo ke bukan dandar makna matagali se masingori nangongo sanda pakrai takasarangan ng bulinda Sana bebia tao kili kami cukup yang bakin ko dono songo taka cukup suba kay do bertona do tamba kici ko uli cukup na bola mata kay lebra bagla lewakin kada usini bi ray dalam bulimu ya sul-sulun din ya injina kaya non de sul-sulun din ni tangane sa leo senga leo bagaliku iyo liku bau Iya, bakal yang mana bau ya. Ya nak kaya lagi kena, kaya kan tapang kita kena susunjin ni tangan sa lumbo so donda. Sa lumbo nga so donda. Ya ko sa ngay chume ka ko ni lumbo nangon ni rara mata sa chuki ni ye. Se bebe. San tu ka weekend na lewa. San tu nga weekend na lewa. Apa mo tentor sa to betal ka may na dapat nanti vital no anak kebenaran ko pambut sa lesar na nanti para ramata gitu ko bubali en radio bulan do mata pambut ni mata minggu ni nangai kilia pa mata tamai na italo no membeleti ko nanganga mai kente sar ni daba en non bimbium non lule nga mai en bukuni kena siang ni suli beka buana tutu angoli matuku kena sotal enu mai non da bonua Leado sarinda kuni membenga koya kor vito buta chukina ombenga bata kila kemba mo tan ngai para ram te kimam chukina en ngongo kena buku ni bakasa mentoro vital no chukina oya odi ebo we kona vita boli ni baka roko sia kwa sa baka sa ustu ngongo kena na vinda kuni mera vital no se senga ya na ngange melewe chukina da programo en maza maingon dana ucu sino moni tuku ngas dibuli beke mami klani lele beke mami sando maru tak cukup gelebu yan siama cukup yani beke muni en bi akabito to sar ni lotule sianga na ucu cukup kene tuku ker mendana numiro ne wekanda mai Hawaii sa ando nakana kena na bakalo man sa kana tau ko na koro lahina o salis me lahina no mui iyo Kadi bagi sih kun sale tulsam kono lenga kina. Tulsam kono sa lenga kina hena ngonongo. Na lahay na may hawa ya bakat taki lebu ka weekend na kortura ka makawai. Iyo. Imbabali sana kay nakitsu kun sa kamaya bu dua. Yan na bali makawa. Da baka sama taka kaya ya do ibichi me kama todo ko na bali makawa may lebu ka enda na tangi sarakin ay. Ya saro tango na uklar sa bitang kita cukup bay Hawaii mental na numir mas lakira so nangonan daw yata na leng bangori sanda around sing tunto karon ni tangpen do mas lakira nga kenle umek
Na boleh besar turun kena marama da rukin wan leo sa tabu nonda ngono pata na nonda biti ke ngas di buli polong gereci na sama sulit kida na kalau talanga di nambalabu na munimbula mentala mai sota tale na madha wakatumai ama lo boleh besar na boleh na muningauna na ngauna na radio bulan to mata sibina ono na ruan na meniti wah bulu benaka na vini Turanga Kingsland Bula Benaka Bula Kotomel Tukana Lesiawa Berangkat siapa juga mai
Radio Bulan Dovata mekauti kenda vatamai. Mai San Francisco ki Burubura. Sema mai ngai waseani.
Radio Bulundumata San Francisco. Mekauti Kenda Vatamai. Au yang rawa no kambong singa
nanderubi wasi juga nunggu itu bukan nabi talong kona ngau na nasir. Sa dotu lang ngau son tok. Pakai lala ba suri nunggu ngabo ka boka. Bata pa kani sabo lang dito mo nandu dito ka. No bita ni sing lalo to to sunan tangka boka. So ba sini naket lalo tal ngabo. Ni sambul binaka. Sama mai kawasean in a radio bulando mata San Francisco. Darungodi ang natulog na bito na kloka na kama ni moniti kina borobuka bay kema dawa ya Amerika. Dini kina ruwa na kloka na singalevo ni tusi di kina borowai bay kema dawa biti. Radio bulando mata San Francisco. May kauti kanda vatamai. Sampai bakila sana bakarau mo main beauty tawa sesabole kamay narusana baby tu narusana gamay baby tu sabakana senganina lesumai aukilani saladina rai rai saladina senania baltana samai samai mobi yo aukele mo kusamai lesu segani kila nina yalo me mai pakakoya mara uni
ngau na koya Narua velo maninga Narua mbau ndau velo maninga Sabakana luai Isenganina lesumai Allah Saladina Como samai ngole Au kerea Yo santin sar turang ken baram tu ken ngon leo sabakatu no diwai non de bitokani and be singa tau tau sar don ro malu tunga so sa leali sar tuyani so serra tomana tunga non ro diri me ata sar tunga mai ngon de vital no chikin goy por sul ke ruana miniti me ta non da programa ne kebina ni kuwa dari mantanga da buku di bunu ali tabukina na ni ro vital no bate ke da kangu ndrengo ano tangkas ni buli Paul Gerti ano na pagkari takat may menda na numero chung na wekanda may Hawaii ngo na buku chung nga di kena ya tu kina na kena term tagi tunga papa lain catastrophic wildfire na ngono batango na do wakila tu kini California na Sonoma County may Sacramento na bibuno ke di California ngo do lebu tu kina nakam ngono ngo nakam bato ya saya tu mai Hawaii nangon ko tu ni salim sanga bulu ketul nangon ke robitan lo toki nang gas ni buli tu ni tol sanga bulu katata ngo sa talabe tak sar ke lim sanga bulu ketul le ni bunua o ya mai Maui tu ni kon Kormakau ke Hawaii o la haina na historical town o ya tu ni bango anything in the town center here is just completely devastated. Berita cuma Bill Weir, dan correspondent di CNN. Tunggu ni na kamu ya mai lahina sabi pia konten tinggo 80% tunggu ni don will learn for no level era displaced gitu na ngon gotu na thousands of people katu ni roto to ni tin kanduan na undolu na learn for no mai Maui sesiang tungan ni bakan rui rau televira oyan libo-libo na ngononggo abareta kan do the chief climate correspondent CNN oya Bill Weir ko bareta ka juga ni oya ni rai ni bonoya
mai lahi na town e wakanga e lutukina ndo na ngasaukuro bakarer bagasara. It looks like a bomb went off in lahi in a town. E ana bika e bakari takachiko tukuni ira keda na vei vale rado karoni na historical places mai lahina ka tukuni ni rebe baka tutu batatakin kama na runundul sin kawali ko ngango sa bakan domombula sarai ya na bika saya tu cukup ngonongo dalam masa lekir cukup na kanta mai Hawaii na buku di bika bakan domombula saya tu cukina dalam ngona ya tu tunggu bikin tu California nda se cukup ngoni kata-kata ngo eu kurambui sara ko bobu bilang talanga bir na kenan dau na ngonongo ni California se siang sucar ni aso maiki nan dona vital lo me baka ngo ya ngon nda vital lo cikin ngo 5 ketulu na kanda mai Maui sa rakautan non rembula anda ba ni binaga juga ni abir na tempat ni bingkrabir first correspondence ka bakata laki bir tempat ni bokom buka na link ni bingkrab tu sara ni na tutolo na kena bakali suitale nambula to its normal state. Okay, na turto ko ngona en ngon go ka uklan salib sa ko nabi buke saya to chikani kina. Ya, kini kerunga ando itu turungan ko binaka sa maidengu Mr. Clark Laidlaw wayan na ando ni bakta bulidi ni mata tim New Zealand na bitwe turto ko pampalabu nang nganga medeng kin segon tijen kanga uturraw ni sali turo ko ento na coaching position do virtud na super rugby teams mai New Zealand kilana da vai sebu ni ngauna na nonda mai New Zealand waya me sa turki turangan ita Thomas Dama Jr. Waso soma da turangan ita sa All Black Sevens head coach ngona saranga to vital no kina ya dona itu rongo binaga bikenda turanga na itanda kila binaka ra zabutu mai na ya no bagu turanga mai koro na nonda ya tulo mai viti klanda zimbinda marau dona ngona nonda nemesis tu turanga na ita ya ngono gosa anda kero mai sota na L7 sauci si tortokir na itu tu baka buki yang go sa bagan dita ki mai New Zealand ni turanga nita Thomas Dama Jr. Sa turad na uli bilu taki wayani All Blacks Sevens se non to head coach en buku ni ken atuso Italia chugani na vitalo noa en buku ni sot ni yeah. Katu ibiri ya bei
Sababu binatang chukuna bitokan ni nakabili bingara bidenta ukila ni karo chukuni wasi ni nonda bitokan ni nakabili ngani kuwa wa baka binatang taka chukuna bitokan ni siama chukuma ikina berata tu ni sembulan biu siama chukuma ina nonda bituloma ni ngo ango ngole nonda chukuna 4th Street Santa Rosa sa tukuni mebiau o kia sa ngangan stuibi chabango isa apakah ngai tos tu na iya sa apakah ngai tos tu son ya matabuni so ambulo chikatu na matubolan polombiu mainandera ambichi we brother nuita gini maru te chikuna nganganji non puno lo mani ubichi watalaki libe eleno ala inoka ia marama tau na kabale brando siamu tu menabia kabitu tosar bulu bena kasainiana navari ke nomni matu vale buki raf misraf bena kada siamu chukumi Sacramento napakatalankina na orto na matilolo ni atum polombiu menanum talankina kitio ni finau ngande tu maibiti ke rono luveno samu ke Selina siang ngule dawikina o na tadingu binakang go na tua kango atu ni sembolam biu rangande sar chukme Amerika na kau dibing karab dindai siang manten matala ta bertu ba dor chukena ngono go ya sabago ni binak tungani na nonto was ni ngono go na radio bulon do patoklan sa popola katali chukena mitapa na nonto bitokan na kau binak ni ko ba ni binak talanga matay nambo na kelo mirto na uda na ngono go bulon binak wani roro mate kena nomu ni mate vale baka nuni binaka na buku bitokani na ekabi binaka lebing grabe endai bulu binaka Luis Dexter koroitui da kau ni tani bulu binaka mai Sydney mai Australia watalakina dona sera menum be kararais seke binaka sai na numir tu chuma na no kamu ni na ekabi lebing grabe endai tu sa cruz mandeni mama lua dotu kana kamalumu me wai tu ngani baka singelebu kani baka nananu sompa ka diri au tu na nona waka sama na ngono goe au pedila no bolu dindo bing grabe na radio bundo bata kamu sangole kanisano mwina kimo ko bia na mara Waka mama sur Rei kombu na lo mamu memba beisa Ni alungundun di batu Motoro boleka Bukuwa ni wakia
Jerry bakawali tumbuh agar tu mati lolo pinakan serau ke mata ni selala ni tal lindun tomo ya sang tu ni butuhkan tangi malatin apa
Rausiang mata ni seberai, roabi bola-bola bolinga, nandua nangona. Sabato weekend nandua miniti me vitu na keloko, nandua ngurubata na radio mbulon do bata, City San Francisco, kabi de bingara hindi tay. Dora kan nunggu pokok di binakata kan untuk bitokani, yang pada tul keloko me do batiko mai, nangona tusan na mai bita tau lagi kina, kabi de bingara hindi tay. Matai kira mata namun di bibusoci. Ni kepakai sakasakam bale tambe ka sona itu di bosa di bikemuni na kapita kan kuwa sakiri chikona no muni bisere non to matu balengo apa mo to no bisere kitu ngana bingo no to sar ni mataka ningai nama ka to ma bing karabi una isi bulinda kuwa mai da tolu me ta batalangani na bitu na keloko kabi sember kan ngole una no kusere ba mode una ba mode kina be tek sau mbula mode talanga bikemuni ar tema utu ni besi bulu na ka weka maina ya tu ya sawa balang balabu jadi sar rauta nga morongo na be sai buru todo sar maleta dengan di betunga mai oir na kanta na sar benua ubang bulu talanga bi munrau isa munrau rumbulu benaka Mike Sulua bangun ini benaka juga tu kelan muru bingkara bucumbenga na housing authority saya muru siama cumbenga mai valet na mate dabu saloma tu bambimbi be kemuni Mike na kabira ni kuwa bagan ni binak talanga pe nongueka pau tambulutu ke Thomas ida masinia ruar na terra di non buno na rara ni ragabi ndo birau sa terra juga nan do tala rara wele ya mulo bina kari tema utu ni besi ngai bandi ote tu abirau non rau loloma watalan kira bi recheli mba nube na 5 kabitu Ritoba Street na korturang lebi suba bultan ngabe Chloe koto suba yanu klan rosiam batal ngamin gor ke munrau Mike Sulua mai housing authority mai pale lebu na ka bina ni kuwa watalan kina be fenim biu mai wai maramanai na sa bole no bitokandi na ka bina ni kuwa seniana na bari numtelang lai sa tale mengau warong sar cumbiak nga na buno lebu merke na ka bina ni kuwa masta apete na itini malombula na no menindo bata cuma na ka bina ni kuwa Waktu lagi ni biba Lawrence bulu benaka Louis Dexter koroitu da kau na ita bulu benaka tinayana waka nuni benaka ena buku ni bitokani waktu lagi ni peli tawake menendelana mundre na ba limbula lebu mai singa toka semai koromumu baka bini benaka tai chuna bitokani na kabi bingarabi entendai waktu lagi na ser menumikin wate family mai dombati ke Australia bulu benaka chokapedi na musu wate binang sa boleh menabi tokani ekabi binaka ni bingarabi entendai singli tu talakina we brother Bill unge brother Salom tu ya tu bambimbi ke langi F baka nui ni binaka buku ni bitokani ekabi ni bingarabi entendai radio bulan 2 bata sana tu kimandi kene to ni nonto bingarabi kau sabar ditak tapi katu to ketika bunta ngon sana mai tabi kena tu sata apa mandi ke ena kabi di bingarabi ni itu nga mai sota tale na ngona sala kudi ya me to na kabi ni singa ni mataka ya upedi la no bono menindo ni bingarabi di bawah tengu benaka ni samode Salva kaya makin sota bolitu Tangin na moku kay na mula bubu Maiwa suki au tu na ngongu tutu Mitinan rato na ngone bil na be susu Isang na peni au akila Tamata rako bakaturangan Maibe sukian na bakailala Nguno na lasa kitong biutunga Bebakarao mo kaniya kabisongunga Ratotanin na ngonin biuwang alala Bongin ni nongumoku ratong daw kila Isa na anak panong udala
baki walu-walu nikirisi masimai o tangi ni urai ni rato na lalai isa turanga na vanonda to udala mera to sulu manda senga tuna kakana dia kabisonu koe ano mai ki vale Katou tangi na ngone ni umbagi moku tale Sombole ipeni na dava nongu dala Mekau mai vei na isami kakana Mataka bake mel kau ki vale ninggula Au remudi rato na lubengu yang tundua Sana miru levakan dua Isa leiti ako sengai ang bakilua Toso mai memito sana beta tau Kou lumatua mo susomi takiau Romani rau na ngone melpakata kiau Weni nongu boku sana mai rawaiau Modeta mai neme au sana liulo Samberana tangi kei na bei kaeso Isa lechi o manong witavi ni sebo Serala lai na ngone au sa mai lengango Kumai tangi toka sani nongulonga Nomu dala kede pini au sa wasota Nongu yala yala au nandau karona Kimbulu sekilangi au nandau maroroya Nongu yala yala au nandau karona Kimbulu sekilani